Ọbokhian. Ọ, iran ya vbe owa. Iran wa ma. Oyọ. Iyọ, amẹ na wẹ wẹ ne kere. Ibiẹka ni wo yan kpẹrẹ owa. Iran rre owa ra na, iran de dugbo a rre gualọ igari kere. Oyọ. Ẹhẹn, iwẹ ọ vbe kpẹ ne I vbe sẹ iran sẹ na, ne I sẹ dia vbe do mẹ wa vbe ye. Ya wa ma. Mama, baba, ghẹ khian na khian nẹ ma. Ẹ ka hia ka ma wẹ wẹ, evba ọ sunu sunu nẹ. U khian yin ku ẹre, evba ọ sunu sunu nẹ. Ọni I khare na. Ẹdo ya kpe itan wẹ a i wu ye emwi na miẹn vbe agbọn. Ọni I khare na. Ọ sunu nẹ, ọ sunu nẹ. Ọ ghẹ ọtian wa ruẹ na. Tama mwẹ, tama mwẹ ya fẹ na rre. Ma, wa ye ne busy egbe. Ọni I khare na. Busy egbe wa ye. Ẹdo ya kpe itan wẹ a mu ukpo ẹkpo ọkhuọnmwi ma rrọọ. Erriọ ọ ma ka ye. Baba, te egbe wọ mẹ, erriọ ọ ka ye. Ẹghẹ ne oko nọkhua na wa da fi ya. Ma re o, ma da o, ma vbiẹ o, ma ma vbiẹ o, ọ ma nẹ emwi ma lele ẹdẹ a gbe, kevbe ivbi a rrie, ẹ yo. Na ya miẹn ọmọ miẹn obọ ya rre, ọ gie ovbi ẹre wẹ, na do gha deghẹ ima vbiẹ o, de ima rrie evbare nẹ o, de evbare ye rre owa o. Udovbi ọ na wa fi werriẹ ukpa. Deghẹ ọ ma bu ẹre ude o, deghẹ te ọ mwẹ emwi ne oko nọkhua wẹ ọ ke kpa o. Rhunmwuda vbe ọ ghi mẹ, I mu ukpa mu werriẹ vbe ẹre. Akọ ọkpa rrọọ ne na wa be emwi ku da ẹre. I ye vbe tama ẹn sẹrriọ la ọna mẹ, I ghi mẹ iyọ vbe ne I ya okọ gberra wẹ, deghẹ ọmwa ko ne na wa be emwi ku yabọ mwẹ. Ọ wẹ rrọọ. Ọ wẹ rrọọ. Ọ ma, ẹmwẹ ẹvbo a ma miẹn kha ruẹn. Wa vbe bu izẹgbe. Ọ kpẹ, ovbi a gualọ idagbo. Ọni I khare. Obu izẹgbe. Baba, vbene u ya ye khọ, u wiẹn mwẹ yin ọmọ. Imẹ i te kha wẹ, ne ima kpa, vbene ọ wẹ ne ima kpa hin owa rre na, ọ miẹn ima gbo, ọ miẹn ima go, ọ wẹ ne ima do kpa hin owa rre. I te wẹ ne I viọ emọ, ne ima rrie owa erha mwẹ. Ẹ vbe a khian rre, baba. Ọni sẹtin sunu. Ẹ i khian sẹtin khu uwẹ hin owa rre. Ẹ i khian sẹtin. Ọghe ugbo ne ọ miẹn ruẹ ni. Ne iran, iran vbe tota vbe iko, I ra mu ẹmwẹ ni rre. Vbene I khare na. Sokpan vbe owa na, ẹ i sẹtin khu uwẹ hin owa na rre, ukpẹ ma i sẹrriọ. A i ke emwi ọghe ọsẹ vberriọ, ma gualọ emwa ruẹ. Vbene I khare na, ọni sẹ ne ọ viẹ. Baba, wa tama mwẹ, oko nọkhua ra te kpa sẹ mwẹ ya vbe nian na. A wa do sẹ mwẹ ya vbe nian na ma vbe mọ. A bebe ma ghi ya, ya mẹ bebe ma ghi ya vbiẹ. Ọ wa balọ mwẹ vbe orhiọn, baba. Ọni sẹ, ọni sẹ. Wẹ mẹ ve rhọkpa wẹ nana, wẹ i ibiẹka ni kha. A mẹ ve wa rhọkpa wẹ nana, wẹ i ibiẹka ni kha. Iran ne rre emwa na nọ. Iran rre emwa na, a gu mwẹ biẹ. I ke kpa ya dọlegbe gualọ ẹdẹ asẹ. Ọ sẹ baba, ọmọ wa gele ya fẹfẹfẹ, ọsẹ ọmọ bọ, wẹ sẹ. Osanobua te ba ru. Idobo ne dẹ vbọ ni. Wẹ sẹ. Sọmọ rre evba. Ọ rre vbe gu oguọ ọmwa ta lu ẹre. Emwi ẹvbo igho na, obọ kan si a ẹre na. Ọni I khare na. Ya gualọ ya koko vbe ẹdẹ ọkpa ẹgbẹe wa koko vbe ya ya. Ọni sẹ ivia, ẹ wẹ, ma. Ọre. Ide. Ọma wẹ ya sẹ kene dia. Ọ, wẹ sẹ. Uwẹ vbe khara ne I ya gu emwi na mẹ na ye fi nọ na. Ima ibiẹka na, ẹmwẹ iran gie emwi tọ vbe owa na, iran mu ehia rhia nẹ. Iran mu ehia rhia nẹ, iran ne ọ vbe rhie otọ. Kọ. Ihan o, wẹ sẹ. Iran do. Ihan. Kọ. Ihan. Ene na wa han ne uvu, avbe ne wa kọkọ vbọ ni. Ugwu ne wa rre obọ ni, Avbe a yi. Avbe a ru ugbo ni vba yi. Ah! Wa ru. Wa ru. Ejo. Wa khian na o. Wa khian na o. Wa khian, iran na vbe ka yi wa o. Iran na vbe ka yi wa o. Mẹ ma khama uwa wẹ, ke ẹdẹ ni uwa die owa ni wẹ, a ma na mwẹ osa, uwa gbe la agbo. Mẹ ma khama uwa wẹ, wa ghi la agbo, ku ugbo igari o, ku ugbo ọghẹdẹ o, ku ugbo iyan o. Ọtẹn mwẹ si a gho mwẹ ya. E wa khian re, e wa khian re. Wẹ ma nọ wẹ eke na rrie isu, vbene ya sa ẹre. Wẹ a ne wa khian re. Vbe evba ne mẹ miẹn ghi su. Ale, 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 ọgbọ igba tẹ wa wu nẹ. Ale, unu enẹ, ale, isẹ, ale, ọgbọ. Wa mu, wa mu, wa mu. Wale, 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 wale. Ugbo gbelu wa. Unu gbe gbo. Ige ni mẹ ya khian ya sosa. Ni mẹ rre uwa. Wẹ wa di. Ẹn, wa da mwẹ. Wa da mwẹ. Okay. Yẹn ni a wa re. Egbe a wọ wa. Ijo. Ugbẹn na, wa kere na. Ini ko na re sẹ, ene no sa. Wa do vure ya, wa gbu wa. Wa ya le, wa vure ya le, akpo ọgbu ẹ. Wa kpo yẹn le. Akpo ọgbu ẹ. Wa kpo, iran wa kpo kherhe. Akpo kherhe wu ga mẹ ma. Wo sa rẹ ro to ama ya sa. Wa khian wa. Wa die owa. Owe wa tọ kpẹ, baba. Dọmọ, baba. Baba, la wo wo. Kẹkẹ rhie a dẹ na ya. La, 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 so wẹ kpa ẹki, kpa ẹki, ta, ẹ gia kpa ẹki, ta. Baba, baba, la ọ, I do rinmwian wẹ. La wo wo, ra mẹ ne ra mẹ. Baba, wẹ sẹ. Baba, ovbi ọmọ mẹ nọ. Wa tọ kpẹre, baba. Ne a wa ya miẹn gha owa mwẹ erha ima, ọ wa kpa ya rrie iba ni ka o, ovbi ọmọ mwẹ ma gie egbe ọkhọ mwẹ. I ma emwi ne u ru ne ọ wan ima vbe emọ ba, ne u la baba ne u gu mwẹ rinmwian. Deghẹ ọ mwẹ emwi ne I ru ẹre ne ọ wan mwẹ wan emọ ba, ne ọ tama ima. Deghẹ ọ gha mu ogie ra, I ma wẹ ne ẹghẹ mu, sokpan ne ọ si ima vbe emọ rae, ne ima miẹn otọ uhunmwu sa mẹ yi. Evbare ma re baba la na egbe. Ehi rre ba baba, ehi rre ba la. Ọsẹ, baba. Ọsẹ, ọsẹ. Ẹdo wẹ, ke ọ wa ye mẹ. Ẹ i kẹ ne ọ rrọọ. A? Ẹ ọmọ amwẹ ne ọ rre uwẹ ẹre, a wẹ ne a khẹ ne ọ. Ghe mwẹ ra mẹ. Ija, irẹn ghi erha uwa. A? De vbe ọ mobọ sunu na, de emwi ne ọ sunu na nọ, ẹ ma gie uwẹ ta na. Owẹ a tọ kpẹre. De ilele ne a lele vbe ẹvbo na, kẹghẹ a dee ilele ne a vbe rre erha ima nọkhua yi ye otọ. Ọtẹn erha mwẹ ne ọ kpẹ ne a mu ẹn dede. Gu nuẹn. Ya lu ima gbe. Gu nuẹn. Gu nuẹn vbe ọ khakherhe. Gu nuẹn ni. I, wa vbe ghe ọmọ o. Erha uwẹ ni khin. Ọmọ vbe gha wẹ irẹn gha gberra. Owẹ a tọ kpẹre, ma yayi ghe erha mwẹ nọ. Rhunmwuda obọ ne ọ ya mu ima vbe ivbi iye mwẹ. Ẹ ma, de erha ima ne ọ tọ rhie ima zẹ vbe ọmọ. Vbe ọyọn na ya gha fo, erha uwa nọ. Wẹ ne I gha ne imẹ kan ye uwẹ ẹre na, erha uwa ẹre nọ. Da ẹre okhuo, la wo wo gbe ibiẹ ni. Kemwikemwi ne ọ tọn na, I ya gha fo rre. A, uniẹn na, a wa gbe ẹzẹ, a bu irẹn gbe nẹ, ne a ma miẹn ra ne ẹ rre evba. A, irẹn biẹ ne u zẹ, irẹn mwẹ ne u do gu mwẹ guan. A, ẹkhọe. Wọn, I gha gie unu na tie ẹre guan. Ya, vbene I gha ya miẹn ọre. Ne vbe nọ ẹn. A, akọn akpan, ọ ghi zakhọ owa. Irẹn ọre evba, irẹn erha uwa, irẹn ọdafẹn uwa, irẹn emwi ya fẹ. De emwi vbe rrọọ ne uwa wẹ a be emwi ku na vbe a rrọọ, uwẹ vbene ọ vbe ye, ọ gha gu mwẹ guan, emwi ya gha khuẹrhẹ. Ọ gha vbe de vberriọ baba, deghẹ ọ mẹ kere na vbe fi obọ gbe ne u do a na tama mwẹ, I vbe rinmwian. Ọ ghi fo. Wẹ vbe rre ma zẹ vbe owe, u vbe Ọ ghi fo. Ọ vbe dọlọ, ọ vbe fo. La wo wo, wa mu ẹzọ, ẹzọ ọrọ, wa mu. Wẹ sẹ. Uhun, kevbe ne a kpa, a fi werriẹ. Ọ gha gha rrọọ. Wẹ sẹ, baba. Ọ gha gha rrọọ. Ọmọ, erha nọ. Wẹ sẹ, baba. Wẹ ni kha na. Ẹ, orre na miẹn na ya bu wọ dee. A na miẹn wẹ emwi ne u ma ru dẹ ne u ya suẹn. Wẹ sẹ. Wọ. Okhuo nọ dọ evba, ọ wa viẹ ghẹghẹghẹ, ọ wa guọghọ mudia. Hẹn? Ọ wa gualọ orhiọn ọvbehe vbe ẹvbo. A khian ọna tie. Owe. Ọ gha fo. Ọ fo rrie. Awunẹ mwẹ mwẹ. Imafidọn ne okpia. Ee, owe ghi rre evba, de mwẹ. Amiami o. Ee. Ọ gha fu ẹgbe. Isẹ ke vbe uwẹ. Ọ bo rhie khan. Ee. Erriọ nọ. A ma rre nẹ. Mọ gie na nẹ o. I na miẹn a nẹ mwẹ. Awugie vbe tin nẹ Osagiẹduwa vbe owa vbe odọ. Ẹmwata. Ọtiọnrẹn na te ma igie ne ọ fi ya, ọvbokhan rẹn, a wẹ Osagiẹduwa vbe tugbe tie ya na vbe odọ. Emwi ọkpa rrọọ ne a wẹ ọ ma lu ẹre, mẹ ghi vba ghe ọ rhie ovbi ẹre, ọ rhie lele egbe rre vbene okhuo. Ọ viẹ yọ, ọ rhie ukpọn kame dee vbe aro. Ọ rre ọfanfi guẹ vbe rri irẹn ke ọmọ. Vbe ọ sunu kpa egbe vbe iguẹ, oghe nọ, wẹ ghẹ ghi viẹ, ọ wẹ na la aro. Ne I tie irẹn tie Osagiẹduwa, rẹn ma emwi ne irẹn ru Osagiẹduwa ẹre, ẹ gi irẹn wan mẹ, a ma wẹ te irẹn khian rhie ukhu ye otọ. Ovbi ẹre na wẹ, baba, de iyi na yi ye ẹvbo ohan ne ọ rre ẹvbo? Irẹn gha dede Osagiẹduwa, I na wẹ, rrọọ. Ẹ ne kere eke ne ọvbokhan ni na tẹ mwẹ ni. Tẹ mwẹ ni. I na wẹ dọe. Mẹ ne gha yọ ghe ne ọ wan iwan ova wẹ, erha ẹre ni khin. Mẹ na ru emwi erriọ gele wẹ, Osagiẹduwa, erha iran ẹre nọ. Ne okhuo, amwẹ ọnrẹn ẹre nọ. Ọ ya mwẹ ghi tie ruẹ, ne u la wowo, ne u gu mwẹ ra nẹ mwẹ Osagiẹduwa, owa ghi nọ, odẹ ghi nọ, vbe ẹdẹsẹn ne ọ dee, ne u gualọ ẹe, vbe I nẹ mwẹ ọnrẹn, vbe I nẹ mwẹ ọnrẹn. A deghẹ u vbe miẹn vbene iwan ẹre eso, rhunmwuda vbene ọ na wa dee na, ya khian wa vbe kalọ ẹe. A ma wẹ ne a ghẹ vbe khama iran, sokpan wẹ tobọ uwẹ, wẹ gu mẹ gha rre emwa, erriọ wẹ wa khian, erriọ wẹ wa dee. Ẹ vba egbe, ẹ na khuẹ. Ọ viẹ, a miẹn ebe siẹn kua yọ. Ẹ i de kere. Ọ ma, owe, I gha ru vbene u khare, ne a wa rhie obọ rhie, ne a wa kakabọ rhie obọ lele, a ma rhie obọ lele vbene ọ ye na, kene ọvbokhan ni na do tẹ vbe, kene ọvbokhan ni na do tẹ vbe. Ọ ma ya rẹn ọghọ, ọ guọghọ ẹre fi otọ ọkpa. Ya khọ ẹvbo odugbo, ọ ya khọ ẹvbo odugbo na, a wẹ wẹ ne ẹ gele ni do bẹ ye odugbo ne a. Umiọn. A te sẹ evba ni, a fi owẹ yin. Ọ ma. La du wẹ vbe miẹn ne ọvbokhan, a die ẹwẹn ne ọ wan vbe ya bu ẹre ude. Irẹn. Ore na, iyi Osanobua vbe gha mẹ. Ẹ ta mẹ a vbe a fun mwẹ sẹ uwa ẹre na. Ọ ma, ọ khian nẹ. Osanobua ya mu mwẹ zigha ọjọ wẹ. Dọmọ. Wa tuo mwẹ. I wa ghe wẹ nẹ ẹdẹ, korhian ni. Nẹ oko wa ya khuo. Wẹ i dẹdẹ isoja ya vbe ikpe owa. Te emwi aghọghọ ye vbe na ye na. De ne ọ khian rhie ọghọghọ gun mwẹ vbe na, vbene wa rre emwa na, I ho gba mwẹ kua. I, oko na wa khian ka ho ye kpẹko, ne ima gba wan ke otọ rre, ne ima gba re, ne ima gba da. Obọ ma miẹn uwẹ vbiẹ, ọ de otọ ukuerre. Uwẹ ma gha ta na wẹ, rhunmwuda emwi eso ne ọ dee. Ne emwi ne iran ma ye dee na, ọkpa ye dee na. Ọ wu, ya ghe ighọghọ ba. Ọ i te jọ, nene ọtiọnrẹn na, nene ọtiọnrẹn na, ne iran i mu nene. Ọtiọnrẹn? Ọtiọnrẹn ne iran. Ma vbe ma gba kuko otọ rre dẹ. Ifan wẹ ma bọ mwẹ. Mẹ rẹn uwa ma ka kuko otọ rre. Sokpan vbene emwi ye, erriọ wẹ, vbene ọ ghi ye na nian, iran ya la abọtọ guẹ banna, ẹ sẹ ọghe obọ. U rẹn wẹ obọ uwẹ ẹ i iran ni la rre. Iran gha ya la abọtọ guẹ banna, ẹ i sẹ uwẹ obọ. Rhunmwuda ọnọna nii, uwẹ khian sikẹ ẹre. U sikẹ ẹre rhunmwuda wẹ, a ma na sikẹ ọmwa, a rẹn vbene ọmwa ye. Ọnii vbe odẹ ọkpa. Rhunmwuda ọnọna, ẹdẹ ne iran ma ẹre gie, ọ khẹke ne uwẹ a rre evba. Iran vbe ku wẹ, ivbi a ku, u mudia eke ne ọ na wa bẹghe wẹ. Ọ miẹn eke ne iran wu ghọghọ ye gie ne iran mu ni. Ne evba ni, eke ne egbe evba ni, ọ gha i tie wẹ rhunmwuda ọ rẹn wẹ, wẹ i ọrẹn iran. Ọvbokhan ẹmwata rre emwi ne u ta na, ọ na gbe mwẹ rere mwẹ. I gha ru emwi ne u khare. Osi ne ọ te si mwẹ ra iyo ni te ro, ehia vbe dere kherhe, irẹn wa ma wu nẹ iyo fo, sokpan igiọdu rhie mẹ na, ọ rhie ẹtin mẹ kherhe, ne iran ya kpaegbe ne I ya si gie vbe otọ, I gha yo, I gha yo. Wẹ wẹ, kemwikemwi ne ọ dia wẹ ya ghọghọ, ọ vbe yi mẹ ya ghọghọ. Afianma rrọọ, vbene u rhie igiọdu mẹ na, I gha ru emwi ne u khare, I gha ru evbare mẹ ni rhie ye ẹko. Ẹ yo yo. Ke ugba kẹghẹ ne ugbẹnso ne a ya tota fi iko, gha rrie obọ ka gban. Ọmwa ne ọ ya gu mwẹ zẹ ruẹ, iyo ni ọ do rhie igiọdu mẹ. Ya rhie ute ne ọ bu mwẹ. Ya rhie ọmwa nọ. Ivbi mwẹ. Ye. Mẹ ọ tie uwa. Yo gha ma. Ẹsọe. Ma ye. Mẹ ọ ye uwa. Inu wa ta, mẹ ọ biẹlẹ uwa. Ye ma enu ta na. Wẹ ẹmwẹ ne imẹ ta. Ye enu ta guan yọn. Wa na mobọ, wa miẹn wa, wa khian ehọ ne rinmwian. Wa khama imẹ, wa ma emwi ne ọ sunu. Ye emwi ne ọ sunu, ẹ te mẹ emwi ne ọ sunu. Vbe a i na miẹn ẹre wẹ oghian erha uwa, uwa ya gu rrie evbare vbe ọkpọkpa. Wa rẹn sẹ vberriọ ni wẹ erha uwa vbe ọtiọnrẹn. Iran ma ku, uyẹn do fi vbene a guan na nian, ọvbokhan rẹn, ibiẹka ẹre vbe ivbi ẹre, obọ ọkpa ẹre ya ye ye. Mẹ i ke wa kẹki rre, wa na wa mu vakpa, wa na wa khian. Ye mẹ o, ye dẹdẹ mẹ, ẹsọe nọ. U mwẹ mwẹ a? Ọ wẹ ẹsọe nọ. I de rhie wẹ na rhie wẹ a khian. I ma tama wẹ wẹ iyo, ẹ wẹ ya si mwẹ khian ni. Wa mwẹ mwẹ. Ọ suma lele mwẹ. Ye van mu, mu van mwẹ ẹsọe. Hi, mọ bi uwẹ a? Ẹhẹn. A te ne u ghi ye. A te ne uwẹ ghi ye hiehie. Erriọ nọ, lele mwẹ emwi ne I yuẹ mwẹ. Ne ọ rhuọ du sẹ ọghomwẹ. Wẹ wa miẹn ne unu ya gu mwẹ guan vbene uwẹ miẹn na. Mẹ tie uwa tota zẹ vbe ọmọ, wẹ gha gele ọmọ ne ọ rẹn egbe. Wẹ da vbe ọ wẹ unu nẹ sẹ. Guan. Ye unu ta guan. I guan nọ rhirhi ọmwa mwẹ. Irẹn unu ta ye. U gha mọ ne ọ rẹn egbe ke ne iran rhie owẹ yọ, ohan ẹguẹ rhie owẹ yọ. Banbanna ni, I khian gbe uyi ẹre ma uwa. Wa i rhan uwa fifa wa. Ke ẹdẹ nẹ na gha hae, I na lele egbe miẹn ne ọ khian uwa vbe odọ, emwi ne I khian ye uwa eva ro ya miẹn. Emwi ne I khian ye uwa ro miẹn. Wa dẹghe egbe uwa, wa viẹ, wa ke do miẹn emwa ne ọ gu uwa so. Ya i kpọnmwẹ ẹhiẹn rre, I mu ye uwa emwi ne uwa viọ khian. Nana mi ogu uwa vbe eva, ẹ mudia ifọkpa. Ye ma wa ru sẹ vberriọ ni na ye. Iye azugbo na, wa mẹ ne a wẹ, wa mẹ ne a wẹ. Iye azugbo na. Wa mẹ. Wẹ na dere yọ wẹ, ọ na lele, na si wẹ a khian vbe na si ẹwẹ je jiko, ọ na lele mwẹ a khian bi. Ẹ o. A to ghe wa. Lare. Ye uwẹ wa, ye uwẹ mu ẹre na. De ẹtin ne uwẹ mobọ mwẹ na? Sẹ mwẹ a ni wa bẹ. I a gie erha rre nẹ. Rhunmwuda vbene imẹ ghi ghẹ ẹre na. Ma sẹ vberriọ na je. Ọ ye vbe ovbi azẹn ne iran re vbe odọ, iran rhie Mama rre vbe odọ o. Iran rhie nuẹn nẹ. Mama rre vbe o. Sokpan ọkpa nọ, eva nọ, I khian kpa wẹ mu ye otọ. Je ha mẹ ra mẹ, ọ ma sẹ vberriọ na, mẹ ma wa ru na. Ọ sẹ vberriọ nẹ. Je la wo wo la. Ọ sẹ vberriọ nẹ. Wa tele ra mẹ na. Ra mẹ a gbe ma ha mẹ ra mẹ na la wo wo. Erha uwa na do jọ kpakpa. Ọ ma jọ kpakpa uwa eva yọ gbe. Ọ ma jọ kpakpa uwa eva yọ gbe. Emwi ne ọ ba wa ye. Isaro. Je la, je, je la wo wo la. Je la wo wo. Yọ siẹ. Je imẹ je yẹn nọ. Yobọ ye họ. Okay. Kẹdẹ nẹ na gha ha. Ka lele mwẹ. Je ye nu ha. U gha dele egbe miẹn uwa odọ. Via uwa ẹ, ya via uwa ẹ, wa ye ne uwa ta. Ọ kpa ya. Ẹ u, ẹ a wọ kpa. Wẹ. Tó wa kẹ. Wẹ, wa vbe na wẹ, wa vbe na wẹ, wa vbe na wẹ, tó ma jẹ, wa vbe na wẹ. Ida arugbo lele, lele, lele arugbo. Wa lele, wa na gua wẹ, wa vbe na wẹ. Wa. Egbe wọ mwẹ ọtẹn nẹ. Egbe wọ yọ ina. Wẹ mẹ nọ sunu wa wọ. Bọsunu. Ọvbokhan nẹ, Nogie, Nogie. Ke oko mẹ, mẹ mu isun vbe ogbian vbe evba. Ọkhọn iran wa ye, ọkhọn iran ye, ọ ye gẹdẹgbẹ. Iya, wẹ ma rẹn mẹ wẹ na oko ba. Uwẹ khian ka wẹ mẹ nọ sunu. I ma sẹ mwẹ, I ma họn. Unu wẹ mẹ na wa họn na, ye nọ sunu. Ẹ wo na wẹ ye. Iya rẹ, ore ya fẹ mẹ wa họn a. Iya, uwẹ khian ka mẹ wẹ ma nọ sunu vbe ẹvbo na. I ma nọ sunu. Ọghe na ẹmwata. Ọ nọ khian na kpokpa, ọ ni rhie ma guan, ọ ghi wẹ. Ọ ma ma ya yọ gualọ, la iri okua mẹ. Ọ ma, ya zẹkpẹ, iran do. Nẹ mẹ dọmọ. Ẹ, wọ ka mwẹ ne uwa. Ekpa ghẹ iran ne uwa iran do mu ekọpini ye ẹvbo na. Mẹ ma ghi iran sunu, mẹ ma iran rhie. Iran ni wẹ kha. Ee, ẹ ne kherhe. De te iran sẹ odẹ werriegbe, ọ wẹ iran ma ghi ru ẹmwẹ otọ na ka ma iran re. Ẹmwata. Ghe ugbogho du ugbo do nọ. Otọ ni mẹ ma iran re, iran ye obọ sẹ udu gẹnẹgẹnẹ. Wẹ, igho gu iran, iran mwẹ igho vbene ọ ba wọn viẹn. Igho na khian ha yọ ghẹ ẹdẹ wẹ iran, ẹkhu iran du. Odọ vberri, a wẹ iran ma ghi wẹ mọ rẹn, ẹ i va ne iran ye gualọ. Ẹ wa ye na. Ẹ, otọ ni nọ rre odẹ Jesu. Ẹ, ne I ya ma rẹn nọ, a gberra Ezekiẹl nọ wa nọ dia kẹ evba ni. Dekẹe ne u gbe vbe odẹ ye evba? Ẹ tuẹ nọ mwẹ na. Ọna gha bọ emwi rre ototọ na. Emwi gba rre ototọ re. Ẹ o, na ẹ viọ obọ kua khara vberriọ. Rhunmwuda, uwẹ u tama mwẹ wẹ, e company na iran gha do dẹ otọ na vbe ẹvbo iran na mu company yọ, ma bọlọ owa, kevbe igue vbe edian kevbe Ẹdo, ma dẹlẹ imọto. Emwa ne ẹfẹ ọ ghi ma khian la rre, ẹ dẹdẹ viọ obọ kua khara vberriọ ni yeye. Ọ i ke ne u gualọ otọ emwi ne ọ rre vbọ. Ne ọ ya kpa mwẹ odin. Vbene a wa guan na, vbe a te do miẹn wẹ iran do rre na, iran gha tie emwi, tie emwi, tie emwi. Efo mwẹ gha, ọ gha tọn, iran ya tie emwi. Na wẹ ne iran ghẹ wọ rre, wa ghẹ do vbe orhiọn otọ rrọọ. Ọvbokhan mwẹ, iyo ne u mu rre na, iyo ne ọ ma tie nọ, sokpan, ẹo, emwa ne ọ rinmwian imẹ, wẹ ne otọ ni kue si iran obọ. I khian vbe da ya yọghọ bo yọghọ ya zẹ ẹse. Ẹo. Rhunmwuda ọna gha bọ, emwa ni wa kpokpo uwẹ, mẹ bẹghe ne iran kpokpo uwẹ, iran gu uwẹ wan mẹ rhie ukpu ye otọ, vbene iran tie vbe tie vbe tie mwẹ, wẹ iran gualọ evba ne iran ma ho ne ọ fian. A na miẹn nian wẹ iran ghi ta wẹ iran ma ghi gualọ. Emwi ọ rre ototọ ẹre nian. Ọ i ke ne u ya gualọ emwi ne ọ rre ototọ ẹre. Ọvbokhan mwẹ ghẹ gbe okhuo. Ọ ghi mẹ vbọ, iran ma sẹ osa. Emwẹ ne ọ wa rrọọ nii, ya wa ye rhie ẹre. Eni ne ọ wa ye gẹdẹgbẹ nii, I wa rhie ẹre. Edẹvẹ mwẹ nọ. Eni ne ọ wa rrọọ nii. Ọgho mwẹ nọ. Ọvbokhan mwẹ fianfian ma. Ke odu rre, wẹ si iwinna ra ne imẹ. Ya gualọ, ya gualọ, ẹ, ota. A rhie evbare, wa hu evbare ye ọmọ otọ ni, rhie na. Sẹ mwẹ bo khian. Ehẹn, ovbi iye mwẹ ghẹ. Dọni ya ye rẹn. Ma ya wa ma. Emọ vbo? Ma wa ma, ya ye wa ma vbe dian. Ma wa vbe ma. Ya te sẹ odọ wẹ ne mẹ bọ wa vbe nọ sẹ mẹ na vbe sẹ odọ. Wa ghẹ ghi ma ye rhọkpa vbe na, wẹ wa vbe sẹ eko ne u ye. Wẹ iyobọ ọkpa gualọ mẹ rre, ẹna wẹ ne vbe gualọ rre. So ma rẹn. So ma kpokpo ya gha khe, a khe vbe dọ ukpu. Ẹ, ọni o. Kpa ghẹ, ma gha ta copy, ma gha ta nẹ, wẹ vbe ye. Iran na wẹ iran do copy. Ẹ. A ma ghi rẹn emwi iran. A ma vbe emwi iran. Fọ wiẹ. Ọ ma vbe emwi iran. Osanobua wẹ, ọ vbe a ye vbe rre. Ẹghẹ ya, ẹghẹ ya, iran wa ya tie ọdafẹn, tie ọdafẹn, tie ọdafẹn. Mẹ na wa ghọ. Sokpan, ọ vbe nẹ, ọ te mu enogie, ne ọ wa ya wu. Iran ma tie ọdafẹn. Ọdafẹn mwẹ a ku eti iran sẹ, iran mu ẹko. A ma ghi rẹn emwi iran ye ye. Egbe wọ mwẹ. Uwẹ tae na. Ọ ghi ta. Ya vbe to ghe ma wẹ. Ma to ghe, ma to ghe dẹ. Uwẹ vbe to ghe ma mwẹ. De yọ vbe nọ. Osanobua zin, ọ rre wa vbe rre. Mẹ wa rẹn enikaro rre wa vbe rre. Rhunmwuda enikaro ta nẹ wẹ egbe iwinna ni, ọ gha rre vbe ugbo. Ugbẹn vbe enikaro ghi kpasẹ yọ nẹ, emwa vbe gha rre. Ẹ oghe, ọ gele wa rre. Ọ ma ghẹ, ogieva mwẹ ghẹ. Emwi ọnii, ẹ a sẹ owa ne ya wẹ ya. Wẹ sẹ. Ibiẹka ni. Wẹ sẹ. Iran do vba o. Iran o. Kọ. Hey, ya bro. Hey. Name. Whatever. Name. Whatever. Hey, me no, no, no. Ọkọ tẹ mẹ. Ọ wo ọkọ ti mẹ na ti mẹ sọ, ọ wẹ. Ọ wẹ mẹ te do fa mẹ wa sọn. Ọni mẹ. Ọ wu wẹ te do fan ru iyẹn. Yi. Vbe asọn. Ẹ de, ẹ. Vbe si asi ọnọ wẹ ni. Tó sábà wọn. Vbene imẹ wa zọ sẹ na. Eni wa sẹ na. Yei. Wẹ ma miẹn mẹ fan ru vbe owa. Ẹ o, he. I? Ne ọ do kaka. A, iyẹn. Ne ọ do kaka, ne ọ gba owa ẹ. Iyẹn. Ọkue nọ ye. Ọ ma rẹn, imẹ ghi ọkpọtẹn mwẹ. Igue ni rhie ẹghẹ nẹnẹ, ni rhie ẹghẹ nẹnẹ, na ka ru ukpẹko nẹ, I ke do khama ẹre irẹn ne ọkpọtẹn mwẹ. Ekhun ne ọ rhie nẹ, ọta pẹpẹ ne ọ rhie nẹ, vbe ya dọlọ ọtẹn mwẹ yi. I miẹn ọta pẹpẹ to te bẹdi. Uta, ta so wa. Ọ ya ọkpọtẹn mwẹ. Uta. Aja, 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 aja. Au. Ọsẹ na ni ọsẹ. Irẹn vbe gha ru. Irẹn vbe gha ru. Yo, yo, ọsẹ, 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 ọsẹ. Ah, ọ tuẹn nọ a. Jare! Ọ ti ma nọ na. Uta ma ma. Ah, ọsẹ vberriọ. Uta ma ma. Ah. De nọ na ku imẹ na mu ya mu. Ọsẹ. Baba! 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 Baba, sẹ nẹ, sẹ nẹ, ọ ti ma nọ. Ọ ti ma nọ. Baba, sẹ nẹ. Baba, sẹ nẹ. Ọ ya sẹ nẹ. Ọ ya sẹ nẹ. Wa kpari wa khian sẹ. Ẹ dọlọ egbe legbe na wa mwẹ. Wa bu iran. Ariodo. Wa bẹ yọ. Ariodo, anu ya ri sagie mama. Ariodo ne ku emu. Ugbẹn vbe I ya sẹ ne ọ ba na ye ẹmwẹ ọkpa ẹkpọ do. Ekhatọ, ẹmwẹ ne ọ ladian vbe unu ẹre, ọ wa de gba egbe, ẹmwẹ ọnrẹn na wa ye ẹmwẹ vbe orhiọn. Eba yẹn ta ẹmwẹ ne ọ gba. Wa tie ẹre ye emwi ẹghẹ ni wẹ na do gbe ọmwa ziro, ọ ma ghi li oko wa la, ọ la, ugbefẹn, ọ la emwi ni ya. Ne ọ wa la egbe nẹ. Ekhatọ, ọmọ ghẹ sẹ ne a ya gele ma egera, ne a ma oko egie. Ẹmwata nọ, a deghẹ gele sẹ. Ẹmwẹ ne ọ wan ọkọ Ekhatọ unu na. Ọ vbe ne wan ni kẹ. Ọ ba ye ẹmwẹ ọkpa gbe mwẹ, sokpan ovbi ne ọ ka te izi gha. Uwẹ a tọ kpẹ. Ọ gha fu egbe. Ọmọ ọmọ, I ya ye egbe rae. Uwẹ. Wa vbe odẹ o. Mama, sokpan ọkpa nọ, eva nọ, ẹko, ẹ rhie rhiẹn mwẹ. Ẹko ẹ rhie rhiẹn mwẹ, ọ wẹ. Wa khọn vbe owa. Owe, vbe a na mobọ wa miẹn ẹre wẹ ẹmwẹ ọdafẹn mẹ, ọ na wa khian vbe ẹvbo na. Emwi ne ọ khẹke, egie ne ọ khẹke, vbọsẹ ne a ma na ro na mu nẹ. Ọ wa mwẹ emwi ne ọdafẹn mẹ wa ru vbe ẹvbo na, katekate wẹ ne owe, ọ mwẹ emwi ne ọdafẹn mwẹ ru wẹ ya. Gọ okhuo, okhuo, gbe bunu. Gbe bunu! Ẹvbi ala ne okhuo, ẹtọ rẹn egbe ra gu ka mwẹ. Ọ kpokpọn ya kha. Ọ khẹke ne uwa ghọghọ wẹ ọdafẹn wẹ, a khian ka ore ye ugbẹko. Sokpan, italẹ mwẹ ne ọ rre otọ, ọ ma gia sẹ evba. Hẹn? Owe, ọdafẹn mwẹ, ọ ma rẹn ọkpa, ọ ma rẹn eva. Wọ ta ẹre na, wọ ma Ọ ma rẹn ọkpa, ma rẹn eva. Irẹn rẹn sẹrriọ, irẹn ọdọ ne ọ rhie mwẹ ye owa. Ọ ma rẹn ọkpa, ma rẹn eva. Vbọ khian ya ru? Vbọ khian ya ru? Ẹ o, gu mwẹ vbe khama wẹ. Mẹ gha vbe mu enogie vbe ba ọdiọn wẹ ne imẹ ye na. Owe, emwi ọkpa ni wẹ ne ọdafẹn mwẹ khama ọre wẹ, ugbẹn oko nọkhua ọ ye egbe yi. Ọ kẹke na wẹ ni ne ọ kẹke egbe ya, ne ọ kẹke ilele ya fẹfẹfẹ. A ke miẹn gha mwẹ ọnrẹn, ọtuẹn a ladian. Ọ fo ne ọ tama rẹn. Iyẹn mwẹ ne u ta. Vbene ọ hẹ yo ẹre vbo, emwi ne ọ ma kẹke nọ. Iyẹn mwẹ ne u ta, iyẹn mwẹ ne u ta. Sokpan. Wa lahọ, imẹ ghi rinmwian, I ghi rinmwian emwi ne ọ kẹke ọdafẹn mwẹ. Na mu nẹ, egie ọghẹ, egie erha nọ, ọ kẹke na mu nẹ. Kẹke na mu nẹ wẹ, ẹ i rre do tama wẹ, I rre do rinmwian. Ọ na gha rre owe, ọ na gha rre owe, ọ na gha rre owe. Ah, owe ọ vbe kha wẹ, a wa ya sa vbe umọ mwẹ, ọtiọnrẹn vbe ọvbokhan, wẹ vbe ukpo. Owe ọ vbe tọ nẹ. Ah? Wa la wowo, a gha miẹn emwi hia vbe egbe rẹn nẹdẹ. Wẹ ne I kha na, a miẹn emwi hia vbe egbe rẹn nẹdẹ. Ọ wu wọ wẹ na vbe miẹn okhuo ne ọ vba guẹ, ne ọ vba bu imẹ rre na na, ne a vba miẹn wẹ ota na na wẹ uvivie ye uhunmwu nẹ, uvivie ye obọ nẹ. A tie avbe ne ogie, u dẹ hin odaro ba na. A gha mu nẹ, a i gia na mu ne imẹ. Ne iwan ziro yọ ne emwi ya fẹ, ọ gha ku.